Jotono saimano, koyekdin age ekta unfortunate ebong khub dukkhojonok ekta ghotona wng thangkha. Sub Zonal Development Officer ebong Deputy Principal Officer porikkhani ekdin, dui din age answer key viral wng thangmani bagwi ekta birat ekta boro ekta situation sristi wngkha. Oro onek borok rok onek rokom proshno khai tongo, abono joto ni bwskango kisa sakhe ani subida wngano, nirok buchinani subida wngano hinwi ang sana naio. Ang actually to oro Chief Legal Advisor hisabe phaimani pore, amo jokhon ADC o, karon ageo kuno somoyo ADC o written porikha wngya kho. Abono ei recruitment board baino prothom written porikha ebong merit basis e nana ebong siddhanto najak. Ageo joto chakri rok wngkha, agi jati bibhinno post o je chakri nakha, abo jotono walk-in interview, mane mukhe mukhe viva voce nai khaio. Viva voce khaila hwnkhe tei kuno proshno khainani kwrwi, proshno written khainani kwrwi, kintu ei recruitment board o daitto rwjak kha je written porikha nanani bagwi. Jai hok, ang hoito ichha kwrwi phano ang ulo, jehetu authority naima ba, chwngno panchjon committee khai ekta bo recruitment board khaikha, porikha nanani bagwi bibhinno post o ADC ni oro, hwnkhe angno chairman khaikha. Hwnkhe chwng time to time chwng recruitment board o acholaikha. Hwnkhe jokhon ei porikha nanani phokhe ei proshno khainani bagwi proshno no tamo khe khainai, boro ready khainai, aboro alochona wngkha. Alochona wngma pore chwng jora oro member tongnai rok chwng naikha je ADC ni kuno ekta room ba duita room alada khe chwngno ronani bagwi, oro jekhane sudu xerox machine bai chwng proshno je khaimano. Kintu obo naimani pore chwng onek naikha, hoito ekta room chwngno romani moto ekta o tongo, oro jaga o building o, ba duita room osubida kwrwi. Kintu chwng naikha je obo 20 din moto nangnai. Obo o porikha no nana hinkhe sub zonal development ebong chini je deputy principal officer je post klaikha, dorkhasto klaikha, prai 27,000 moto klaikha. Aboni proshno chwng ready khaikha, ready khaimani pore nukjakkha je ekta ekta proshno o MCQ oro prai 23 pata, 24 pata proshno wngo. Abono ekta ekta satro ni bang je 23 pata khe jodi obo khaina hwnklai, abo 27-28 hajar khainani hwnklai prai chwng nugo prai 15 theke 20 din xerox khainani nangnai. Khub kaham xerox machine phano. Continue khainani hwnklai. Hwnkhe o jara xerox khainai rok, hwnkhe o proshno no sorting khainai rok, hwnkhe abo khainai rok oro la khaila hwnklai. Karon ADC o jodi omo khe omo ekbar open, prai open wngla hwnklai chwng board ni borok siddhanto nakha, easily leak wng thanani sombhabona tongo oro. Hwnkhe chwng khaikha, tamo khe khainai? Hwnkhe chwng oro authority bai salaikha, hwnkhe chief executive officer bo salaikha je thik ase, onno jaga abo je khaimano naidi. Hwnkhe chwng salaimani pore oro Dukmali o bo ekta bo xerox dokan tongo hinwi khnakha. Bo bai bo thang chini oroni board ni member o additional chief executive officer, executive officer finance borok thangwi akhe salaikha. Salaimani pore sakha, omo to thik ase, chwng to hor din to khaima glak, abong chwng khaiwi, chwng to thuna nango, chana nango, hoito khaiwi akhe xerox khai kaisa jaga kwlang thangwi, tala rwi kwlang phano, o oro proshno sapawi khna khe, oro phaiwi je bui omo tala khulwi ba o khlai twlang thangya, abo kuno guarantee kwrwi, kuno unsafe. Abo chinta khai, tamo khainai, tamo khainai, naki baire de khaima chakha, oro de khaima chakha. Omo ADC oneke proshno khaikhe, ADC o ki, ADC ni staff rokno ki chwng biswas khaiya de? Khaimani kok ya. Karon oro joto chwng to borok ble, ek, duijon, tinjon jodi constantly bo tongo hangkhlai, o duty tongo hangkhlai, borokni madhyome jekono borok leak de wng thangno, abo chini ekta board ni member ni ekta chini sondeho tongmani. Hwnkhe salai phikha je thik ase, oro Dukmali ni hwnkhe Agartala ni bibhinno jagao borok kaham kaham xerox machine dogan tong, mane dogan tong, borok bai salai khe tamo bwswk rate nanai, aborok salai khe bibhinno dine o khaijak kha, chwng abo boroni aro quotation rok nakha, namani pore ba tobe joto sao je chwng horo khaimaya, chwng salo khaimano. Nirok chwngno je romani ronai, chwng to protek din eibabe jodi 20 din wng hangkhlai, abo onek somosya. Hwnkhe tarpore Agartala o mane advisor chomani o duita xerox machine tongo, ani nok bo advisor chomani gana ba. Hwnkhe ekta chwrai je tongo, bono salaimani pore bo sakha, thik ase, a dogano ki chwng khaiya. Chwng xerox machine ni kuno dogano chwng khainani sep ya. Ulo salai khe bo, nwng kuno jaga khaimanai de? Hwnkhe bo sakha, thik ase sir, nirok jodi ano chwngno contact rok khlai, bo wngla hangkhlai, ang oroni xerox machine twlang thangnai, ani nogo dui tala khali tongo, CC camera rok tongo, oro thangwi ang xerox khainai. Abo pura ani upor nirbhor khaimano. Hamani pore chwng jono bono joto khaiya konwi, abo bo sakha ang dorkar wngkhe tei kaisa machine kwtal painanai. Hwnkhe ang to nirokno ekta estimated bo bill rok khai saka ang aswk nirokno ADC no manai, nirokno kisa advance rwdi. Hwnkhe ADC ni theke, authority theke, oro ni chini recruitment cell ni je chhatro rokni je rang je chwng je dorkhasto khai namani, oro ni theke bono 1,75,000 advance rwjak kha, ebong bo joto machine rok twlang boni nogo dutala o bo bono install khai kha. Sir, aro bo bai khe ki no term and condition rwlaijak da tong, by chance leak wngwi thangkha khe nini thani ono responsibility. Ha, boni, ha, obono, obono. Dekho, eko kintu tomar Sir, aro tei kaisa kok swngna muchungmani sir. Nwng je saka nini nogo twlangwi obo hai khe print khai. Nogo ya, boni nogo si, boni nogo si, ani nogo ya. Abo bwswk jora tei seba bo norok je booth committee norok khajak tongnai, norok joto salai gosilawi de abo hai khe. Gosilai, gosilai. Omo kuno obo ya, karon omo chwng khub secretly khaijak. Bono bo sajak nwng khe ono saimajak. Nini tei kaisa nukjago sir, obo hai case o CBSE board rokni question paper bo swnamjakmani portion bisingo swnamjago. Nangkhe office o borok rokno hajira no hopung samung khairok. Omo hai system rok TTAADC ni. Chini aro to oro press kwrwi. Abo ang, abo chwng chinta khaikha. Baire ni o press rogo thangkhlai, teisa puisa bo kom wngnai ba wngnai, kintu baire o thangnani bo chwng o siddhanto nakha chwng xerox o nwng khaisinai. Jara se MCQ porikha ba chwng oro no khaisinai. Jai hok, jeta bo sama ba boni nogo alada tongo, boni oro keo saimanglak, chwng ang daitto nakha. Hwnkhe chwng bono khairokha, bo kintu 20 din dera kintu bo motamoti proshno rok sabok khibikha. Chwng oro kintu boni jagao chwng keo thangya. Bono sajak, chwngni kuno booth ni member phano chwng oro thangya. Karon chwng tei kaisa tongo, chwng booth ni je member je chwng je panchjon tongo. Proshno toshno jokhon khaiwi twi phaikha, aphuru salaikha, borok ano saka je omo chwng joto member rok nailaikhai nulaikhai haino somosya wngmano, omo secretly omo bono, bono no rogwi bo bai no khairolainai. Bono daitto rwi rokha, nono oi chwngno original proshno ni set rokha, naidi nini pura daitto. Hwnkhe kintu responsible nwng. Hwnkhe bo nakha na kunu chinta kwrwi. Hwnkhe namani pore bo khaikha 20 dino kintu bo chwng bono chini je bibinno school, college o joto kuno jaga hoito 20 ta hall o chini porikha wngnai, 30 ta, 30 ta khe. Hwnkhe chini office ni theke sulu tam khai oroni staff rok o bor borok kham 30 ta ni bangwi ba 20 ta packet khe borok khai oro bundle bundle khaio, oro thangwi boni aro chwng obo roi roi bono. Bono choyon sano roi roi. Oro tei kaisa kok swngna muchungmani sir, question paper to exam pai thanai, slamjagwi exam paimani yagulo se OMR, sorry, answer sheet to slamjago. Answer sheet to kaisa limited se slamjago puila to, je paper check khainai bongni bagwi simi. Hwnkhe tini swk jora hwnkha hwnkhe answer sheet bomo hai khe viral wngma khlai khe. Tamoni bagwi puila print khaijakma khlai khe. Abono. Abo je ang pai rogorano. Hwnkhe o proshno to, proshno abo print ses wng thangkha, close wng thangkha. Hwnkhe chini alada jekhane godown tonwi ko o jaga thangwi joma wngkha. Ha? Boni pore khe abo chini to 8 tarikh o khe bondo, second Saturday, Robbar khe porikha. Hwnkhe 7 tarikh o chwng salaikha, obono chwng porikha ni pore dino obo ei je chini ADC ni website o chwng obono roi rwnai, upload khainai. Hwnkhe chinta khainai kha chwng prai 250 jon no chwng examiner thik khainai. Porikha nainani chwng motamoti thik khaijak. 23 tarik June no ek songe no chwng bibinno school college o nahokha sabo sabo exam mani wngnai. Hwnkhe borok bumung rok sophaikha. Hwnkhe naikha chwng 250 moto porikha examiner thik khaijak kha. Hwnkhe 250 jono nainani bagwi chwng ang tamo khaikha bono o dino no 7 tarik ni phaio je abo je private secretary type khainai oroni onno jagani je borok bai final proshno type khaikha bono nahogwi ani bwskango tongo bono obo khairokha final answer key toiri khaikha bo khai ani aro roi rokha. Roi rwmani pore ang o je chini je proshno xerox khainai, bono ang saka oroni borokno khobor rwdi. Khobor rwkha, bo phaikha 9:30 somoi phaikha. Bo 9:30 somoi sakha, hwnkhe bono ang Choyon, ni omo to ta, omono ekta tongo, bono answer key rwui saya, omo oro tongo nwng omono ano 300 copy print khai rw phaidi. Thik ase, rwnai. Thangkha. Thangmani pore bo ano ang to 10 ta office phai paio, hwnkhe bo 3:30, 9:30 twlang thangkha bo rwphainani kok. Hwnkhe bo ang swngkha to bo Choyon tamo kha, ani oro kisa current thang tongkha, sa tongra di kisa batha de. Hwnkhe ang yang abar 7 tarikh o taratari office phainani. Hwnkhe saka, thik ase Choyon, ang no bisas ni upor ta, bono to eto, bo to proshno eto din type khai tong bole, bono to obisas khai maya. Hwnkhe bono saka, nwng thik ase, nwng narwk rwdi, print khai narwk rwdi, nwng ano sarwi rwi rwphaidi office ni phirmani pore. Hwnkhe ang office phai paikha. Phai paimani pore jokhon ang office ni phirok thangkha, bo ano rwphaikha, sarwi rwphaikha, kintu o sarwi no mane o viral wng thangkha. Ulo khe ang khna kha erokom erokom baksa busu saka hwnkhe ang ulo khe chini CM Purna Chandra Jamatia bo kuno ekta jagao Amit Tripura Saha, Amit Tripura Saha khoroksa viral khemani no bo omo ba fake de answer baksa busu saka hwnkhe ang ulo khe chini CM Purna Chandra Jamatia bo kuno ekta jagao Amit Tripura Saha, Amit Tripura Saha khoroksa viral khemani no bo omo ba fake de answer key na tamo kar unsigned. Sign to khaini member secretary recruitment board ni. O dino ta mane o pore dino ronani mang ta. Hwnkhe bo ano rwkha. Hwnkhe ang o je ano je o romani amo naikha, naimale mili re naimale amo ekbare original answer key. Answer key emon na je answer key kintu toiri khaijak kheno 7 tarik phaio si toiri khai. Obo final. Khai khaimani bono o dino print ni mang rokha. Ano ani ang jodi somoi tongkhe to ang to boni aro thangya phano bono to chwng ekbar agi condition tongbole bo kuno leak khaiya. Hwnkhe to bono to obisas khailiya ta, bono obisas khailiya, chwng bono rwi rokha. Hwnkhe ang boni o current kwrwini mang se bo phailiya, hwnkhe ulo khe bono sari rokha, hwnkhe leak wng thangkha, hwnkhe tarpore loge loge chwng kotha bo chini member board rok wngkha, yang ulo bubagra bo kok wngkha, hwnkhe CM bai kok wngkha, yang wngkha, chwng takhe na omo to wngkhe omo o je, jehetu kisu borokni aro to omo viral khe thangkha bwle answer key, omo no mukhosto khai baksa je manai rok khe to borok to 100 to 100 man thanai, omo hwnkhe to porikha thik moto wngya, merit basis e selection wng manglak, loge loge siddhanto khaikha chwng omono porikha cancel khainai, o proshno potro no purano batil khainai. Omo tak phano o boni borok, obo bono to bill to rwjak kha, obo to bill joma rokha, obo borok khaimani mangwi. O answer, question paper khaimani rok to bill rokha, chwng bill to rwya kha bono, kintu obo jengmani pore chwng khaikha omo tei porikha batil ma khaisinai, hwnkhe tarpore sario, 5:30, 6ta o khe chwng obo press conference khai porikhano chwng sthogit khai rokha. Tak jei porikha wngnai, abo notun proshno bai mangnai. Ebong tobe omo khub, mane, khub risk ni kam. Abo kisa biswas khaiya khe bo wngya ble. Biswas khai bo to jehetu proshno potro, eto bo to kuno bo kwrwi, kuno complain kwrwi khe khai tongma ba. Bono je abo answer key no print khainani mang rwjak kha ta. Oro jaga no kisa pher thangkha. Abo ang nai ni mani oro boni aro hoito bo, naile boni aro sabo tangba boni aro keo de phaikha. Oro ni thikhe no leak wng, kuno tei abo nungya. Karon ang to chairman, ang to mo khainani kok ya. Ang nije chairman wng tamo khe buino rogwi porikha bondo khainai ba. Omo to ani discredit wng thangkhe. Proshno abo ta police to case wngkha, tarpore salaikha, case to chwng miliya, karon joto no case khai rokha, abo sabo sabo type khaikha, sabo sabo xerox, abono, abo print khaikha, aborok joto chwng khai rokha. Sir, thaisingo ang kaisa question khaimani abono kiphilmung dakphano manya. Je jagao exam paimani 3-4 din ni yagulo se answer sheet print khaijago. Amo bo examiner rokno rwnani bagwi, je paper check khainai rokno rwnani bagwi. Hwnkhe o case o hwnkhe tamoni bagwi puila answer sheet no hai khe print khaijak? Nang chwng khe chini guideline chwng rokha. Joto center in charge no, oborokno rokha, center in charge no je jekhane porikha wngnai, oro chwng already guideline rokha. Nirok joto satro no sai rodi, bo porikha wngmani porer din, mane 2 din bisingo, mane porer dino ba porer din bisingo no nirok je porikha rwmani answer key nirok TTAADC ni website o manai. Hai borok declare khai rodi, chwng guideline issue khai rokha. Generally porikha wngmani sariono ba porer dinono abo answer key upload khaijago. TPC bo khaijago. Karon ang to High Court o tongphuru nakha, chwng High Court o bo haino answer key hakheno porer dinono upload khai rwo. Hwnkhe sir, oro TTAADC ni website o se jodi no answer sheet publish khainai hwnkhe, o jaga to kwbangma bo khaina nangya. 10ta hoito 20ta khaikhe nang tongo, hwnkhe abo salsa boni samung wng tongo. Tei abo lukurokni swngmung abo ani sak sak. Na, thik ase. Kwbangma candidate rok kwbangma no competitive exam ri phaio. Obo hai case kaisa phano nukya kho. Tei tamoni bagwi o jaga wngkha puila bongni question to obono tamoni bagwi answer sheet obo hai khe bahai wngna nang. Abono to omono unfortunate, o answer key no tamo khe bini aro sokha. Abono to investigation khai karini nango. Abono no karini nango. Saboni tabok to je viral khainai rok, borokni aro bo saboni aro mankha. O je viral khainai, bo o answer key saboni aro mankha. Boni aro tamo khe sokha. Bo jaga, bo, abo to investigation khaikhe bo man thani bile bo. Hwnkhe thaichukno puila kaisa samani sir nwng Amit Tiprasa hwnwi je viral khainai. Bono hwnkhe tabuk se jora roda romjak kha. Abo to police tamo khaikhe samiya, tobe je xerox khainai bono te romjak khai khnao. Hwnkhe tini borok abo court o borok produce khainai. Abo se sahano ta. Oneke oro ta kok hwnkhe omo jodi proshno leak wng hangkhlai, Karon chini o je proshno leak wngkha chini ADC ni staff, recruitment board rok, oro kintu chini aro Agartala residential office khaijak kha. Ha? Chini recruitment board, chini ADC ni oroni je kam khainai rok, head clerk rok, obo rok selected panch soi jon, jara obo ya, o proshno jeta packet khaijak. Choyanisa ni kam khe Choyanisa no chwng kham rwi rogo, oro aswk dai rodi bo clip khai rogo bo. Hingke o clip khai rogo chini ADC ni staff rokni aro khe clip khaijak phaio. Bono borok sajagwi gujugwi bo school o bwswk packet hanai bono omo khaiwi obo khaijak. Agartala ni khaijak tongo. Secretly khaijak tongo. Abo jeta khaimani chwng khe jate secrecy maintain khainani mani se. Abo to romdi hoito tabok bulung thangwi se hoito hai wngya khe wngkhamung. Abo to chwng to ang to saimaya. Hai khe to ang to o 7 tarik phaio, obo, o answer key no print khaiyagwi. Ang hoito 9 tarik phaio, abo 9 tarik robbar, ar 8 tarik bo robbar hinsi ang khai pai jalango. Omo khai packet dai no klang thang khe, omo bo agok thangmani ble. Karon ang to o porikha ni dino ang oro roi ma rwnai oroni obono upload khai rwdi. Ang to 10 tarik o phaikhe se khainai, hingke 10 tarik o ready khe loge loge. Omo nirok samano, omono tamo answer key no ba nwng oro, o ADC o khai philiya ba hingke. Answer key to khaila hingke ang to nije xerox khe maya, keno keno ma rwnai, hingke oro nukjaknai, ektu secrecy maintain khainani bagwi khai thani o si ayang. Answer key, answer key khe kang bwswk nang? Ek pata si, ek pata. 1 theke 100 jora. Sir, tabuk to kwbangma obhijog wngwi tongo, nono mani bo kaisa chairman wngwi. To obhijog je khainai bo abo ni tei. Karon abo tamo sanani ba, borok oneke onek rokom proshno tongo, ha, abo to nirok jara jara tisanai nirok je uansukmani khai khana, hoito bo nirok kha khana, omo ba borok hamya, omo rang chakha, omo phalkha, abo to proshno ya. Abo ang tamkhe phalnai ma, phala hingke to je phaljaknai bai manai rok borok to ta complain khai mano, ang hakhe rokha, abo khaikha, bono abo mankha, bono hakhe rang rokha, abo to proshno kwrwi bwle omo. Ang to sara jibon eto bosor chakri khai phaikha, ang court o tongphuru interview nakha, High Court tongphuru interview nakha, eno proshno kwrwi. Omo to mane oneke borok hoito khagai sakna ta. Ang sanani nangmani hwnkhlai, bobishoto porikha wngnai, je porikha tak notun, ang to tabok, ang aphuru rojak phuru se ang muchung ya, ang sajak amo ase kothin kaj, obo rok onek jamela, karon omo hai nangwi ma tongnai, ang horo porno onek din horo thumaya, proshno xerox khai tongphuru haino omono haino khub nojor narwk ma tongo. Tabok je phainai rok, ei je tak notun proshno khainai, notun proshno no jodi haino borok print khai porikha ni mang, tak notun board rok abo businai, buso omo koto dane koto chal. Omo oro ADC ni borok no obiswas ni kok ya, ADC o khaina hwnkhe oro joto interest party, oro ang saimano ADC ni onek officer ni bwsala rok, onek staff ni bwsala rok, oro attiyo swajon porikha mang ni porikharthi mang ang khnao. Kaje oro jaga o haino horo xerox khaiwi ekbare kuchuk khe dam khe kwlang thang, tala rwi kwlang khe, o tala nok je swbaiwi haino bo kwlang thang yang nai. Abo jekono chairman ma khe saimanai. Ang to chairman wngwi ang kha kha kha. Omo hai khe jekono somoi bo khokjak thangmano. Guruttopurno manwi se khokjak thangma hwnkhlai, proshno oroni kaisa twlang thanglangai khe saimaglak. Xerox khai or dam khaimani no jodi twlangwi khok thangla hwnkhlai, abo kirimani kok si. Omo secrecy no bahai khe maintain khainai, sabo bahai khe khai, onek somoi onek bhabe ma khai. Hani mang se khaijago. Omo office o tamo khaiya, oro tamo dukano khai, dukano kuno somoi khaiya, omo dukano chwng khaiya. O dukanni borok bai contract wngkha, bo boni nogo bo sama bai si ani alada abo tongo hi, secret ani room duita abo tongo, CC camera so hi si chwng oro bono rwo. Sir, ani paithago kaisa lukurokni twino kaisa question. O je sub JDO ni exam wngnani, aboni swkang je officially center publishing ya sini, amo khe bahai khe viral wngkha tei omo bo da thangnai je Khumpui school ni jotto kisu puila ni simi no viral wng tongmani publicly. Abo hai khe obo bo da wng thangnai. Tamo viral wngma, tamo? Thangnai Khumpui school ni je recruitment ni a case o bo wngkha, sabo sabo bo center o kwlai khe abo puila no publishing thango, officially publishing yawi. Facebook. Duty khlainai rok. Hwnkhe abo chini chwng ta, chwng recruitment board tamo khaikha. Hwnkhe borok no khe kuno action naharjakya. Abo na, abo chwng nukha, abo chwng nukha oro, oro chwng tamo khaikha, chwng bo school o, chwng abo Rabindra Bhavan o 12 tarik meeting khaikha. Chwng sakha, chwng to bibhinno school mankha ble, hwnkhe joto school ni center in charge bono ringkha, hwnkhe oro jara observer wngnai, mane ADC ni officer rok, joto no duty kwlaikha, bo school o Bo sobo kalaikha, oborokno twi meeting khaikha. Aphuru chwng sakha, o school o eto eto porikharthi, hinkhe boni center in charge bumung ahai, hinkhe boni obo, boni oro chini observer ADC ni officer bumung ei. Obo se chwng obo o ADC o, mane, Rabindra Bhavan o meeting phro, Rabindra Bhavan o meeting phro, aphuru se chwng bono jotono yago rwi rohogo. O yago rohormani se sabo jani khai rokha. Abo chwng nukha, abo omo kisu ya oro o kotojon bo school o porikha wngnai, sabo center in charge, sabo observer, abo aswk se bumung oro tongo. Abo bai omo chwng nukha, nukha chwng, omo kuno baire omoni kuno meaning obo kwrwi. Bo tei kaisa sir, je candidate rok kaisa jolijakmani. TTAADC ni je admit card rwthini, joto candidate rokni no admit card je PDF swlamwi rwjakmani abo kuno privacy kwrwi. Abo khoroksa borok candidate yang phano abono khulogwi joto bini biodata nai mano. Hwnkhe a insecure wngmani abono Aboni, abo chwng naikha. Asole ADC ni tabok to, tabok no, tabok chwng, mane ang to romdi tak tei ekdom ro tonglak, ang sai rok ang tongma kha, ar onek pressure je notun khaithung, kintu ang saka abo tak je kwtal phainai rok phano ta borok, abo khainani, abo nwng proshno tamsi khainamung tei bro? Je borokni admit card. Acha, acha, abo chwng ta tabok ta recruitment borok salaikha, next joto porikhani interview nanai, abo chwng online o nanai. Je online o nakhe, online o fill up khaikhe tamo ba, je online fill up khainai rok borokni hoito date of birth rogo, naile phone number rogo. O phone number rok hangkhlai, oro jodi chwng boni roll number oro upload khairok hwnkhe boni phone number bai othoba boni date of birth bai bo khaiwi oro OTP mano hwnkhe bo nai boni no namano. Hwnkhe chwng khe omo tamo khaikha, chwng khe online o dorkhasto nai omo offline o khaijak kha. Hwnkhe chwng offline o khaiwi chwng omno omotwi khaiyagwi chwng khoroksa khoroksa no alada alada admit card rohor khe o proshno phaigal khamu. Hwnkhe chwng khaikha onek hachal hachalni borok rok chwng jodi obo download khaimani bebostha khaikhe tamo wngnai. Chwng oro technical borok computer kwrwng bai salaikha, sir mano, kintu ekta ekta khaima glak. Chwng ekta ekta sheet o joto kamini hoito 30 ta 40 ta khe bono 30 ta 40 ta khe khai rwnai. Hwnkhe borok oroni thike borok namanai. Oro no aswk wngkha ta, obo. Ar tei kaisa ta chini admit card rogo, chini oro swithani rogo romdi kisu kisu bul wngkha. Omo to chwng board bo joto khaio, chini board ni under o clerk rok, dorkhasto nago borok type khaio, obo khaio, obo khaio. Oro jaga tamo kisu kisu banan rok bul wngkha. Obo bwrwi, yang bwrwini bumung oro male rokni swi rokha, hwnkhe Musulman ni oro ST hinwi rokha, hwnkhe obo o cut paste, cut paste khai obo computer o khaibaikha, hwnkhe obo jotono to chwng bundi member thangnai liya, ulo chwng khaikha, tobe chwng admit card o swi rokha. Jodi kuno banan bumung khlai, kuno bul wngna khlai nirok admit card o swijakha, nirok chini helpline eto number o phone khaidi, khai sai rwdi, loge loge chwng correction khai rwnai. By this time joto bul wngmani, bumung wngmani wngthung, jepho wngthung, already correction khai rwbaikha. Chwng oro constantly chwng board ni member jotono action no kam khai tongo. Board ni loge chini additional chief executive tongo, executive officer administration tongo, chini principal officer law tongo, hwnkhe chini executive officer finance tongo, joto mili chwng obo khai khaiwi, obo jototuku pare chwng khaiwi, karon ADC to notun obo office, jotono jaga ekbare, ekbare khub mane equipped office mane khainani karon kwrwi, jotono chwng aste aste unnoti mango. Chini oro jaga joddur tongmani ADC o koyekjon jara o computer o upload khaithani rok, khainai rok, borok baino chwng khai ma khaikha. Hwnkhe abo o bumung bul rok abo rok, abo rok motamoti correction wng thangkha. Kintu jodi kono karone oi ek din age, der din age ta, der din age jodi o chini answer key jodi kono karone bair wngya hwnkhlai, chini kono osubida wngla khamu, chini robibar o porikha wng thang khamu. Abo khub dukkhito, onek borokni onek kosto wngkha, abo hoito jole jabai khna, jole nini bo karon tongo, ha, abo kuno intentional ya, kuno abo karon ya, abo ya, hoito mane biswas ni upor hoito abo khaikha, aphro ang boro xerox khaini rohormani sara naitago, bo current kri samani hwnkhe ang hoito office phaiya bathak tongkhe, ba thangkhe khaikhe chakhamung, kintu boni aro eto proshno print khaimani ang kuno, chwng kuno somoi boni o print khaimani jaga chwng thangya. Chwng siddhanto nakha, nwng khaidi, nwng sudu packet khai chwngno joma rwdi. Hasake salai thani mangsi hai wngsio. Hai khe to Tamo bini aro je advance rang rwjakmani sir, je o xerox khlaimani, 1 lakh bwswk jani se. 75,000. Hwnkhe a rang khe ki tabuk tei waisa recovery khai phinai? Na, bo to bo machine tei kaisa painani hinwi si bo khaio. Machine kwtal bai. A rang khe tamo nai? Abo to, o question to, question answer to leak wngwi thangkha. Abo omo to cancel wng thang sinai. Leak khainai bo sabo wngkha khe bini hoite no. Boni wng thangkha. Abo pore abo board siddhanto nanai, bo rang rwnai de rwya. Ha. Bo to abo khaikha, karon bo to ekta jeta bo print khaimani bo to rang manani usit tongmani. Kintu jehetu bo ekta onnai kaj khaikha, abo tabuk bono ronai de roya, abo notun board ba tabuk poroborti somoy board, amo ani bektigoto ni bepar ya. Omo je kono kaj, office ni kaj, omo nono Public Service Commission no tamo boroni alada office, alada building, chini oro ADC ke joto milijak, oro hai milijak. Oro jaga alada kono chini alada staff bo kwrwi, recruitment board ni loge je staff tongnai rok type khainai rok, bo ke establishment o ke finance o borok phai khai phio. Ha, kaje ei bo bisingo erokom infrastructure kom bisingo no to chwng ma khaikha, onek kosto khe no man khaikha, tobuno chini khainai nangma ba, karon mone khainani dorkar je ADC o mane merit wise appointment khainani wngkhlai written wngnai, abo written khainani wngkhlai thik moto no khaina nangnai. Tamoni bagwi abo proshno supply wngnai, tamo khe leak wngnai ba, leak wngkhe to wngni hani bagwi loge loge chwng batil khaima rokha. Ar TTAADC ni to saklai kaisa je kono majra mankha bono sasti rwnai majra. O kaham kok, abo je onnai khainai to majani nangnai ble. Ha, abo to khainai je miya romjak bini bagwi khe sasti da nangnai na bahai bini bagwi. Abo to tak to police wngkha ble. Police to romkha amo niyom amo court ni bepar, amo police charge sheet rwnano. Charge sheet rwkhe bichar wngano. Oboni sakki phaiano. Ha. Ta police rok tani aro phaikha, ani aro statement nakha, police rok tani aro statement nakha, tamo wngkha, ani aro phunukha, boro jaga type wngkha, boro jaga tamani omre boro obo Chayan no bophro rihokha, Chayan no sabo ringnaikha, abo joto akbare statement najagwi rojak. Sir, nwng je print khaimani abono hwnjakgwi, nongni staff rokni bisingo barja rwui nwng tamoni bagwi sak sak barja naui onyo phatarni xerox dogano khainani? Abono, abo asole chini to o porikhani agebo tei koyekta porikha wngkha do. O porikha aphuru board rok salaijak, karon chini ADC o ang oro jokhon ADC phaimani pore, ekta bo wngkha oroni o kuno ekta file, keoni transfer ni file, keoni obo file je arambo wngkhe obo authority ni siddhanto wngya kho sani si sabono sabono biyang bodli khainani obo proposal wngkha, abo si xerox khe si ono jaga thang paio. Oro ain tongo, Right to Information Act bai si dorkhas rwi mannago. Atasara unauthorized borok rok kuno leak khaimaya. Oro ADC o haino leak wng thango. Abono twi meeting kha, oro chief, oro executive committee rok meeting kha, tarpore ekta order issue khaijak kha, jodi kuno kormochari kuno file ni ba information rok leak khaila hwnkhlai, borokni sasti wngnai, criminal law bo tongo, departmental proceedings bo mano hi rojak. Hinkhe tei sara oro je kono somoi bo oi je jei matro dorkhasto rokha, oro onek kormochari ni bwsa bwtwi haino baksa busu saphaio, ani bwsa chakri abo interview rwnai, omok rwnai, omok rwnai, haino kwbangma oro ni o staff bisingo phaio. Hinkhe chwng salaikha, omo oro khaina hwnkhlai oro to haino oro joga khichuri oro onek vested interest tongo. Hani bagwi si mane oro proshno no obo khaila hwnkhlai bibhinno leak wng thangmano. Abo hani mangsa oro khaiya. Tei kaisa khe, jei chwng kaisa porikha nakha, chwng porikha khata naikha, mane examiner bai khata naikha, khata nai result wngnani age si, ha, ano chief executive member sakha, omo nironi khata naimani umuk roll number ba ano sai tongo, bo hasing mankha hi. Tamo khe samikha, ang oro board bai salai sakha, omo sabo sabo bo clerk rok bomo tabulation khai, nahodi, sakha, dekho ang khobordar, nirok sabo bwswk number makha, fail de wngkha, pass de mankha, nirok tamo tabok result loyani age nirok number buino sai roho. Onno jaga thangwi tongo. Bwswk number makha, fail wngkha, baksa khe pass wngkha, baksa khe ang to pass wngkha ble, hi sai tongkhu. Are result se khe tamo pass wngkha seman, haino oro system ta leak wng thango. Ei rokom chinta khai si, abo chwng oroni baire ma twlang sinai, ebong jekhene bo daitto nakha ba ang o dogano bo khaiya, ani nok alada tongo, oro khainai total security roino bo gose kaje na ang khaisinai. Hayung se bono rojagwi se obo wngse. Kintu bo je answer key no boni abo theke thanga, bo de khaikha, na boni aro to, boni aro ni theke thango. Bo nije khaikha, othoba boni nogo ei je ang to 6-7 ghonta office o phai tongkha. O bisingo boni aro kebo thangkha, oro ni theke bail wng thangkha.